Iyoloye n'wamathelothelo va n'wi kotini. Iyoloye n'wamathelothelo va n'wi kotini. Ma n'wi vona n'wamathelothelo va n'wi kotini. Ma n'wi vona n'wamathelothelo va n'wi kotini. Hi valava vavasati va karhi va bayisisana, va karhi va vulavula hi n'wana Grace Mbhazi Marikhotso. Ji maseve kati mi ngo na mama ro na mama byala bya mina n'wina mi ta xava rini hi ku na n'wina mina nuna. Xi ka maseve mi nga zami ku n'wanuna wa luya mi vulavula hi munhu wo loko n'hweti yi hela i xava swakudya a mi xavela timpahla a huma ka swona. Hala maseve n'wanuna i khomeriwa xo khoma. Ji ka maseve mi vula yini loko mi ku n'wanuna i khomeriwa xo khoma? Ha, ma vutisa ka maseve ma xi vona xifukwana lexo basa loko mi n'wi ndlela swakudya mo pfa pfa lexa ntima loko a hlamba mo n'wi fakela swona. Heyi i nga ri swi ta tika maseve hi ku mina lava ka mina mati a va twana na wona. Hala hi waloye swa pelina a ngo phapha a ngo phapha u jahele ku ya dyisa nuna na tinenge dya size.